Halo guys, welcome back to my channel guys, balik lagi. Oi guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan semoga kalian sehat-sehat selalu di luar sana ya guys. Guys, kali ini di Winloss mau membahas hero Vermilika guys. Di sini saya udah mendapatkan hero nya dan saya juga udah dapat skin guys. Ini skinnya, skin Vermilika namanya Secret Radiancy. Oke guys, kita langsung ke ini ya guys. Oke guys, kita masuk ke hero nya di sini. Dari item-item bajunya ini saya belum maksimalin ya guys, dan dari reliknya saya belum, masih level 4. Dan dari ininya, equipmentnya saya pakai Holy Conviction dan ini udah maksimal plus satu darah ya guys, udah maksimal level 11. Dan di sini udah saya maksimalin level 10. Saya di sini pakai Scarlet lagi guys, di talentnya guys. Di sini saya pakai Phoenix petnya. Di sini saya pakai ini guys, Loveful Shield insignia apa ini, saya pakai ini guys. Oke guys, kita coba ke gamenya ya guys. Kalian bisa coba pakai build-build ini guys. Barangkali build-build ini sakit, OP parah. Oke, kita coba. Oke guys, kita coba Vermilikanya di sini ya guys. Kita coba solo rank Vermilikanya di sini guys. Saya mau pakai cuman Vermilikanya doang. Oke, kita masukin di tengah-tengahnya ya guys. Kita coba di sini. Nah, sanggupkah Vermilika ini mengalahkan semuanya guys? Kita coba lihat. Petnya di sini saya pakai Phoenix. Wih, mantap guys. Bisa ngalahin semua guys. 6 hero nya udah mati, tapi musuhnya tadi masih level 180-an sih guys. Tapi ya cukup lumayan ini guys, Vermilika ini guys, pakai build tadi cukup lumayan. Victory solo rank sendirian menang tetap guys, tapi lumayan sih build tadi lumayan sakit ya, nggak sakit-sakit banget, lumayan lah guys. Oke, kita coba di sini ya guys, kita pakai coba semuanya aja deh. Kayaknya ini musuhnya lumayan sih guys. Oke, kita serang guys. Mantap guys, rata nih, ratain semua nih.
Oke, ya, sekian dulu video dari saya. Semoga bermanfaat buat kalian. Bagi yang suka hero Vermelika, kalian bisa coba pakai build-build ini ya, guys. Sampai bertemu kembali di video selanjutnya. See you.